Sala third class maiki. Sala phone bi ekbar bi nokore. Phone kuru do. Napai do. Acha, yate ase to. PURI. Puri. One. The person you are calling is currently busy. Please. Are? Busy? Huh? Sala, kila busy? Huh? Are? Hello, viewers, moi kobo lage? Kobi ro. Are, aji bi mudu khai na ase na amni ro. Are? Ha, ha, khonda ase tu ke? Oi ro, etu ta khai ase. Ki howa etu? Toba pisi sala pas niki yo? Kile ona khonda ase tu ke? Ha? Kile late hoise? Bi kurule? Apni na, moi ahai ase, ha? Ready kurina pabi, ready. Jui chula opor te stick ekta ase. Etu olai na sapa kurina pabi, sapa. Janise? Nohole, etu stick pa marise koile tui toh pura kapra letera hoi jabo. Ha? Aro kinar te khang te na rusi ase. Etu olai na nijor la hat aro theng te bandi na pabi. Moi ke time nai. No time. Ready. Get ready. Moi ahai ase. Aiya, moi la mota bi ketia manu hobole ase. Aji bi lage etu manu logote thaki na. Aya, Sadi, apni etu ki kuri ase? Aya, moi la mota para na, etu prai maribo koise. Etu karne moi sapa kuri ase, kapra khan letera nohole ani na. Aya, Sadi, apni la mota bi na over ase. Ki kobo na, etu ekla nohoi, thing hat te bi rusi bandi na paribo koise. Komor khan bi bek ase. Aya, apni bi moi na, hodai nai thake. Etu para bandi dim na thik mat te. Aya, Sadi, apni bi, apni la mota para sob manibo lage niki? Bandibo lage niki rusi toh? Aya, tui na jani tai ke, etu na bandi na paile aro bisi mar khabole ase moi. Ini bandi dibi, bia na bandi, tui na jani. Thik ase, duijon mina bandi dibo, ekta bandi, ekta bandi. Thik ase. Olop tight pa bandi dibo, nohole aro bisi mar khabo. Iya. Ki kuri ase duijon yate? Bigha jatile khotom hoise na hoise aro tui ena jat maiki mati na ani na khelai ni? Kon kinibo? Ei, bigha khotom kura maiki. Khorai. Ketia? Immediately. Sadi, khorai ase, piche te kunba lua piche te ahibo. Tui ena kile mati? Stick koi. Stick koi. Tui stick bisara ase na? Manu te na khelai na? Age te phone kura bi busy bole. Phone bi busy. Ha? Ha? Busy thaka nai. Ha? Ha? Aya, imane maribi. Maribo, are. paribi. Tui tu bisara ase, ha? Ha? Kitab para manu nisna ki chosma lagai ase, ha? Saile tu kitab para nisna. Nalagai bidu, kitab para mane lagai du. Tui tu, tui. Sade. Oi, oi. Aya, bishi marise ni. Aya, sorry na. Chasma tu khuli dile. Oi. Mane mara tu. Muru aji bi suita ni bhabna kuribo. Suita exact dikhibo. Etu la nohoi, sabi sabi etu bi. Aya, bishi marise to. Apni la mota bi na over ase de, sade. Ki kobo na, suku bi biya hobo pora, aru biya kuri dile na. Iman tak tu kile marise tai? Over ase etu la. Khai nai, ahai nai, nai, chakra kuri nai, tai mari na. Aya, tuition tu kina hobo la ase, oh. Sadani, aji kila din thakisile? Aji to Saturday ase to. Aya, Saturday pungthi dise niki? Hoi to. Aya, aji bi tai, moi la mota hole time ase to. Tai khai na hole ase, aji bi thik pa moi to mar khai ase. Aya, apni la mota bi na over ase. Ki khiti ki tak bi khai niki tai? Aya, tui na jani, khiti ekla nohoi, sob jaga te tai kutte berai ram bottle thali nai thake, khiti hoile bi, ghor hoile bi, kutte rasta hoile bi, etu bottle te tai charai na thake. Moi etu Saturday pungcha bishi alsi lagi moi. Aya, apni la mota tu na, sadi, manu hole tan ase o. Tai para tu na, pathor hi bhal ase. Tui la mota bi all time hoi thakibo de, moi khulai jabo de. Thik ase. Nohole pushing din nisna aro ahai na moi ke aro khetai dile nohobo. De. Acha, acha. Aji bi, tui la satini duijon to, moi la biya kotha koina bui thakise na. Aya, apni la bhal bhal hi koa ase. Tai ki kuribole? Milole ahai ase. Moi la pakka biya kotha koina bui thakise. Moi jane. Naure tui. Nawa. Hotai nisa kurina hi. Hala nokuribi. Chop. Etu load kuri. Load kuri. Ki kuribole? Load kuribi. Charkhan load kuri. Joldi load kuri. Etia. Joldi load kuribi. Khar de, check kuribi, khar check kuribi. Thik ase. Ba thali dise. Hoise? Na, hoise. Aro kote jabole aro? Iman nisa hoina. Tui ke maribole kurai ase moi. Tui ke maribole kurai ase to moi. Parile mari sabi. Ma, kelle maribo? Hey, hey. Naure. Tui karne ki dise? Hunise? Tui karne ki dise? Aji to na. Hawa ke marise de. Warning, warning. Next time. Hawa tak ke bi bhal maro napare aro manu ke marole lagu ase. Matha nathakibo. Parile mari sabi. Sabi de, maribo. Last warning. Satini. Oh. Ki hoise? Mota bimar hoise ni? Aya. Ki kobo na? Sabi na, iman bimar hoi ase tai toh. Nakhabi, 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 nakhabi koise. Mutu khai thaki aji sabi tai dukh pai ase. Moi nakhabi koa time te charile bishi bhal hoi thaka. Aji tai nichu iman dukh pai ase. Aya, aya, sadi, aman sob para bi koa ase, nakhabi, nakhabi koina aman samjhaise hoile bi mana nai, ki kuribo na, tahan bichara etu hi pa ase. Upai nai, ena, etia toh tai toh iman dukh pai ase, tai nakhabi koa ena khai thaka para, tai hi aji dukh pai ase. Ki kuribo na? Aman tu nakoa bi nohoi, nasamjha bi nohoi. Wow! Ete mon aram hoise. Saas loa bi iman bhal. Bura! Ei bura! Uthibi ro! Maribi ro eta! Maribi ro! Tui thaka tane jinda thaka moi kiman dukh paise jane? Uthibi ro eta! Sadini, saas bhal para koi lobi de, bhal para koi lobi. Aunty. Oi. Cemetery khundibole ahise de. Oh, acha, acha. Aro na, chokra khan, apni khan. Tahan mati khunda tane na. Thik pa, deep pa de. Deep pa khundibi. Kile koile etu nishina manu ro ki jane, aro jinda hoina bi uthibo pare. Aro apni khan etu thalai khan gora tane bi thik pa mosto pa andi pa dibo. Etu cement aro balu khan to thik pa mosto pa thalai kuri dibi de. Thik ase, aunty. Aro last ekta, apni khan etu coffin de na, coffin de mara tane de, thik pa etu 5 inch ro, etu thik pa maribi, kota maribi. Thik ase, aunty, thik ase, thik ase. Ena kuribo de. Acha, acha. Sadini, ki hoise? Eko awaz bi nai. Bimar hoise ne? Bishi din hoise ro na dikhi na. Ki hoise? Aya, oi. Gao thik nai o, sati. Aya, ki bimar hoise? Ai, mur bishi bhoi lage, etiya bi moribole. Moi moribole bishi bhoi khai. Kile, kile bhoi kha? Aya, moi moribo. Aro moi la atma ke, tai la atma ba aro mari thakibo. Hosa ase sadi, tai la atma tu na, etiya bi yate thakibo nishina hi lage o.